Sopi u kei na chen la dia, nei kihoupi jeh in, na chunga ka kipah val e, hiche jeh hin, na channel hi khangtou jing hen, machal jing hen. Hello, muntina um ka ngailut ka nam mipite ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni video a hi nidang phat dinga ina bol kha lou u, Bahsi Thouvum, Viral Girl toh hin ina kihoulim ding u ahin. Ken jong ama hi anopna thei chana thudoh kahin nei ding ahin. Aman ipi ti answer ahin bol am ti pa chu bonchauvin ana vakhom soh kei ute o. Chule ama toh ka kihoulim masang a hin sopi u le naote ho koma kahin ti nom chu ahile, video hoi henlang hoi ti jongle kahin upload pi ho hi nahon jong kipah tah in nei vetpi jiuvin lang, thanom tah in ana enjoy jiuvin ti chu kahin ti nom nau ahin. Chule video kahin upload teng le lungset tah in share, subscribe ana bol uvin o. Ahile ama reaction chu itobang ham ti chu ana ve tau. Situation a ina lut masang a chun nangma self introduce chomcha, family member ijat nahiu ham, hoilang gamkai nahi ham ti chu viewer hon jong ahet nom ding u ahin na, hijeh chun chomcha hijongle nangma in introduce nahin kibol thei ding ham? Kei Assam State sunga Karbi Anglong District sung kahin, ningkum a Songphel a chun umin tua Dhansiri a kaum hitan, keiho u cha sagi, kanu kapa, kuma ko kapi, kapi jong damlai in jat chu kahi uve, chu kahin sei nom. Kei hi insunga dinga len pen kahi. Kahet khel lou ahile, volunteer ho hi nanga konin kithopina, nang le na fans ho a konin kithopina hi ijat vei ham khat nape tauvin na va, nabol tauvin. Agom gom a hi volunteer ho hi kithopina hi ijat vei momo nape u ham ti pa chu, inam mipite ho le hiche video hin ve hon ahet lou diu ahi jeh in, hiche chungchang hin nangma in themkhat clear tah in nahin sei thei ding ham va? Ifa, amasa a chu na. Kongpi lang ho hi amaho chu, Sasat commander pa chu ama chun a status a hin koi in tin, sandal a duty vang ho khat chu vet a ahile chun, ilungset a ga kihoupi ana ahile mi li hi akeng ko anei lou ti in tin. Amaho dinga sum kathot in tin hile. Ama hi Kohima langa hung ahi chu. Kohima langa hung chu chephei teng ga choh pa dinga kakihou hon in tin hile chu. Chephei chu commander pa loinu na choh phat na chu. Power bank kakisam uve, power bank joh kachoh diu tai, ahi tin ti in tin. Ka fans group a loi ho koma sin ma ho tu hin nop uva ahile kati ahile. Aga sei le nop phat na va chu na. Tia chu sum mong kathot a chu, kichoh uva power bank chu. Tu chunga pa chu le Singsat lang ho hi ana. Amaho chu hile, tuni chu video hin thot bep uvin tin na. Sum chu kathot doh tau hi vanga chu, achoh doh thei vah lou, khat. Mi keng ko chu mi gup di ba ha, mi sagi a ding ba ha. Ti chu, achoh uvin tin. Oh. Henge na va kipa mo mo nge na, gam le nam na ngailutna ho hi, mi tampi ahelou lai hon jong hiche video a kona ahin het diu katahsan in. Chukit le, va nang hi kahet khel lou va ahile, lasa jong nathem kit in na. Chule la sem jong nathem kit in na. Ahile la mo mo hi, ijat mo mo hi nasem doh hitam? Nga ho tabang hi ve ta. Nga ho tabang. Ahile la hiche la min ho chu ipi ipi la ham ti ho chu nahin sei thei ding ham va? Amasapen a chu ahile, Katolmang le Kichaite ahi a. Abana chu Karbi Anglong Boina ahi a, abana chu kit le, khat, Shaolin Kung Fu is great and the Kuki fighter is also great ti ahi a na. Chong tu to nam tabang a kasem ahi a, va me hi hon tutor a in he, va in dop lut na va, abana chu hile, India gam sunga cheng eimi ho na. Manipur, Nagaland, Assam a cheng uvin hin la hin dan jat chom cheh te ahi a. Abana chu mobile phone hi gol pha pen chu jat nga chu kasem. Henge va. Kipa mo mo ngen la jong hi nga tah na nasem doh tan ahile. La dang dang ho chu kaja kha jong um so so tan na. Karbi Anglong gam boina umlou hile ti la chu chomcha jong nahin sah thei ding ham va? Karbi Anglong boina jeh in, inchen genthei jin hinkho kamang e. Gal chu ana umlou hile, hitia thinglei kikhoh lou ding. Lekha ana kisim doh intin, mi bol thei tah kison tin, mi nasatah kison tin, vannoi pumpi kihot ling ta ding. Galjam hinkho hah dan hi, mi tampin hethem thei lou. Galjam hinkho hah dan hi, atoh kha lou hon hethem thei lou. Manipur boina jong hi, hitabang chu hung hi ding. Mi tampi in chelchat vai ta jeh a, simlai chapang tampi ahi ding bang hi doh jou lou diu hita. Chan chu hi. Kipa me va, thi mong mong e. Hiche Karbi Anglong gamboina umlou hile, tila na sip seh seh jong hin Manipur lang an cover kit in na. Na brain, na lungthim hi ana sa mong mong in Karbi Anglong gamboina na sip ham tia hile, Manipur lang kisan a bol in cover ahin bol soh kei in na. Kipa mong mong e. Ahile, tuisun a abana che kit hitin, Kuki actor, actress lah a hi koi na ngaisang pen ham, numei lang le pasal lang a hi? Pasal lang a Thangkhanlal Haokip hi in na. Numei lang a chu ti ahile chun, tila chu, khat, Risa Varte kana ti ji in sa hi Seli Kipgen kamu doh a phat in ama hi ka ngaisang pen, hoi kasa mong mong e. Ama hi thang Japanese lang, Thailand lang sang te kilo kasa a na. Tila chu in actress a hoi um poi kana ti a, ama kamu a kon a hoi um tai kati. Kei mit na kati hi na. Hutia hile Teresa Varte sanga chu Seli Kipgen jong na ngaisang kit ta chu na le. Ama jong chu dang ho sanga hoi na ka ngaisang. What the fuck? Nge, hutia hile chu kana ban ti kin thudohna langa. Va, tu le tu a i kihou hon na phone hi ipi phone ham na, nang na camera hi a quality jong hi midang a toh kikhi kasa in nang a hi, i kikah ma hile, i lim hi bah set set jing in na. Hiche chomcha jong le nan sei thei ding ham va na phone? Redmi Note 9A. Redmi Note 9. Asu masa hi na va. Ibang a quality ho. Cho. Ija hi ti tham di do mana. Enge. Chutia hile question a ban che kit hitin, thudohna langa. Tu le tu a hin, nang hi, eiho, Kuki nam sunga hin, mi hausa pen hile chun ipi na bol dem? Stop it. Mi hausa pen hin kating hileng, chaga genthei ho le khasim jou lou ho, gal a tol ji hilou le, nu lou pa lou cha lou ho, huna. Ahi cho khu ka, ho dinga khu, kanei kagou kasen le sum kapai de. Chu kasei. Enge, kipa mama jing e, nang hin lungpi na kengin, ching jong na chingin, i chu, eiho nam sunga hin khat le ni in na hin sei sei jong le, na va, na lung neo hih ta o. Question a ban che kit hite. Nam volunteer ho jong hiche eini video hi ahin vet ding u ahi na. I nam volunteer ho dinga hi, la khat nangin ngai nasah penpen nang sim hihen lang koi sim hijong le, hiche nangin la na ngaisah penpen chu nam volunteer ho dinga hi la na hin sahpeh thei ding ham? Sang o. I chennau thinglhang gam, Pathen in eipeh u, khanglui pi le pu te chenna gam. Tu khangin eihon lhaso poute, aban chu kaga hai mile. I gam le go. Chan chu he. Ngai mong mong jing e. Na o jong angai mong mong in. Nam volunteer ho jong, na chunga kipa diu katahsan in. Hiche video hi ahin vet na ba hile nam volunteer ho jouse hiche la a konin kithao ji thao tin na. Kipan thah kit u tin. Mano jing u hite o. Question a ban che kit hitin, aju in jong, na sei tan, nang hi kahet khel lou ahile, YouTube ma kona, nam volunteer ho kithopi ding ti ho jong hi kana ja jap jap ji in na. Ahile hiche YouTube le Facebook a kona hi sum le pai ijat na kholdoh hitam, ahile nam volunteer ho hi nangma personal a YouTube toh, Facebook a kona hi sum na thotdoh kha tam va? Chuvang ti ahile chun ipohnat jeh a kisei hin, imacha monetize kibol pan pan hin Facebook hi in YouTube hin na. Facebook a chu ti ahile, main page in CMS khu kakibol doh thei lou chu, kei video ana upload sa na. Min ana viral sa, ana ki upload sa, kana upload kha jeh a chu reject ati uva, hiva reel toh bonus na. Bonus khu ti le comment share a kive, teni vang kakibol doh a na. YouTube toh hi a, kei gel dan a chu, gal hi sot din te kati jeh a chu. Kimu man tho na kati chu mu a la lo ta tho ta di ding YouTube pa sa dang ho chu en man kiman cha di Facebook na sa kati hi. Henge. Chu nang a ban lut kit hitin. Nang hi themkhat eiho mi, eimi lah a dinga mi bol thei na, tah le, mi ching, mi them khat nahi tan. Hichu nahin seise jong hi mi tampi um ahin, chule nang langa pang na fan jong hi tampi mi kium ahin na. Hiche nangma nahin seise, nahin dem jing keiho hi, ken tuni nikho hin, aju langa ipi la tah khat nahin dem ho a dinga, nana sip pen la chu na. Hiche viewer ho hin, amasanga hin, themkhat, nahin dem, na hater ho a ding hin na, na sip pen la chu nahin sah thei ding ham ba? Comment bol a mi dem dem ho khu, mi phalou mi lungthim se ahive. Uichan ahap ngai a ahap ding, saipi ache ngai a che ding. Kei vang min kadeilou lam thil ahin post le, katol mang le kichai. Chu ahi. Nge, kipa me va. Tulai gal le tulai ahi toh kilhonin, inam mipi ho le, chutah le, frontline a pang, inam gollhang ho a dinga hi thumop nom itobanga nanei am, nanei ahile chomcha hijong nahin sei uva. Inam volunteer ho gollhang ho koma kathunopna pen chu hile na. Kilungto tah in ateng le Pathen song pumin gal sat uvin lang na. Keiho loi, WhatsApp, Facebook, social media a kitoh mo mo ding sei ho thulah in neipou hite na. Hiche ho hin itobang sei jongle hon kilungto uva gal chu nasat ma najo pou le adang ho chu ahisa kihiuve, nangho thu thu ding na. Nangho hi a um disa kahiuve ti chu kaseipeh nom e. Nge. Kipa umin. Tuhin, thudoh langa nache kit hitin. Va, nang hi mi melhoi khat jong nahi in na. Tah le, tua hin, sum le pai hi tamthim nei in lang hile chun, hiche leiset chunga hi, hoilai mun pen a nache dem? South Korea kache dem. Nache nomna pen. South Korea. Kasei ta sila. Henge, va kipa umin, thudoh langa hi nache kit hitin, sao lou ding ahitan na. Facebook lah, ahilouva le lim nahin post doh teng le hin, mi lu hi, mi lu ho hi nabot doh ji in na, nangma, atahsa chunga chu nangma lu hi natu ji in na. Hiche hi, hichu, eiloi milham meimei chun kibol thei lou ahi na. Hiche tobang hi nangin hoilai a najilna nanei a, hitobang a hi editing hi banga them nahi ham? Achu ho chu ti ahile, apps ho khu ka try le le ji a kamo bol bol ahile kakibol doh ahi. Ahile tua hi mihem lu ho hi na, eiho nam sunga actress ho lu hi ijat tobang hi lu hi natu doh tam? Nice. Khat. Kahe talou chu la. Ahile, hiche, mabana hi na va. Mi lu hi bodoh jing ding nati nalai am? No! No! Khat, chomkhat vang kabol ding tin la ngah ding kati. Jo chana chu bodoh ding ti chu na. Henge. Kipa me va. Tuin, nangin hiche video hin ve, na nam mipite ho, nam gollhang ho, volunteer ho a kona hi, itobanga thumop nom nanei am, nanei ahile, hiche last message a hin nahin sei thei ding ham va? Kasei nom pen chu na, kasei nom pen chu hi ahile, ka nam mipite koma kasei nom pen tah chu le eiho hi kingailu utin, nangho keiho tin kidem dem to pou tin, ti ngai lamkai ho jong dem dem pou hitin na, nam lamkai ho jong, ajeh chu lamkai tuna thilpha bol khat jong chun, nikhat teng ase bol thei, tuna seiset pau nikhat teng apha hin bol doh thei hijeh in na. Ase, uma hi jong le dem thang sang hin ma ngailut nei tin hil tho u te mi i dem uva i pho tho le kon la ding ham na mi yang sin be che che nom ding ahi in. Hijeh a chun ngailut nei tin tilkhou tho u tin advice bol tho le han i nam sunga ngailut na um in tin na. Ati ngai le social media a ta chu nang ho kei ho ti a tham a try mai kinel ho na, na men filter ho thema choi. Nga do le hen ki ngailu hen lang, nga do hen lang hi le da dang ho na chi dang nam dang ho i ja uvin te. Abana chu hi kina hi le. Ka sei banga chu nam volunteer ho na. Nang ho ang chu kisun lel ni imacha um lou ding kitahsan uvin lang na. Pathen henga tao ni min ko mang jing leu chun. Tua, ati le volunteer lamkai ho ahi in na. Joshua ti ho bang Bible a Joshua bang kun, na leu chun, gal dol na chan diu ahi ti chu ka sei nom e. Amen. Ahile va, tu i kihou hon na sunga chu nang hi la sem thim mi khat nahi na dol in, ham ngaito na a chu apet pet na la hung sem thei, apet pet na, thilbol thei mi khat nahi na dol in na. Hiche video hi achaina dingin nang la khat nin sah pi o va, nin sem pi o. Sang ka to la. Sopi u ke na di na chen la dia, nei kihoupi jeh in, na chunga ka kipah val e, hiche jeh hin, na channel hi khangtou jing hen, machal jing hen, machal jing hen. Tan chu tan te. Kipa mong mong e va, kipa mong mong e. Ti ho koma ka hin seinom kit chu ahile. Hiche video hi namu teng uva ahile, lungset in description lang khon na check uvin lang. Vahsi in jong na mipi ho a dingin kithopi nomna, volunteer ho anei nom jeh in, YouTube channel mangcha in video hi ajat jat a hin post jing ding ahi in, hijeh chun Vahsi channel subscribe lou lai ho na um uva ahile, lungset in description a hin a channel link ka koi in, subscribe na bol cheh u hite o. Enge va, i dam hon ahile tua sanga hoijo video i hin sem thei kit na dingin i umna cheh uva kitosot jing u hite o. Ole, bye bye.